Namaste, dear divine souls. Welcome to my channel, Divine Roshni. I'm going to transmit a light language for ending an explicit demonic pact. Natruho Sutra. Rimya Matru Sutim Hatarama. Shakum to Miana Shakum to Moshona. Sasimta Mata Moshona Rima Rasita Matarama. Rashatamata Sayano, Moshintamata Shayano, Kamya Masena, Mashena, Sudanta Rimya, Sudanta Rimya, Mahashe Rimyam Tamata Mahashe, Rana to Rosuna, Kimya Maka, Sutamata Maka, Hayamo Shuntamata Rama, Rena the Rosuna, Mashe, Resitamata Resuna Rase, Rakam Timit Rosuna Rase. I am not Rasunerasi Mihana Shumya Matrasi Rukantio Sayam Tamati Rukantio Mana Samyam Tamata Mana Ramha Shashyam Tamata Ramha Ram Timyono Rotam Tamata Ramha Ramhata moshona siddhanta mata moshona kayana yesita motoroma oka sitam damata oka okana hate rama sante shanti tihim damata shanti rustu damata shanti ram timyona romo ram timyota romo raka sutamata raka hayam damata raka atimyota raka wushita mata raka sayam damata raka on centimeter raka mehana shaya Rasita mata mihana shaya shamo mokom tumo turuna sanata rasita mata sanata mikana hatu sanata mohan sentira ta kaya naha setira ta kaya naha santa mata kaya masonta mataramo rosuta mataramo Roshita mataramo saya mahataramo kinata rosuna shakyam tamata kinata rosuna kanti mita kinata rosuna Kinete rosuna rase shekta mata rase akamtu mata rase washamta mata rasu wanate kaya no sakamta mata kaya no hansen mata kono ayam tum mata kono hansen timitrama hayam tim. Thank you divine and thank you all.